Kigin ni, September 21. John a lian 6 a neu 31 pan 33. Keimah tawh na hong kipawlna uh hangin lungnopna na neih theih nadingun hih thu a hong gen ka hi hi. John a lian 16 a neu 33. Kiam hun, san hun. Kum 5 ka phak lai-a tolhpek le kahlei kimawl kidemna ah ka zawhna man khat Facebook ah hong dawk kik hi. Ka neu lai-un tua games kimawl den ka hih manun sanggamte in kei zong hong teklek uh hi. Hih games pen tanglai mite kipawlna nam khat a lang mahmah hi a, a kimawlte pen a khunga 100 kicihna mun a manlang thei pena tun theih nading le kahlei khatah kahzawh nading lungsim lawpna piangsak hi. Ahi zong kidop dingah 98 mun tungkha leng tolhpek tawh a nuai pek tuaksuk kikin kilel thei hi. Nuntakna zong tua dan tawh kibang na sa uh hia? Jesu in i nuntakna sunga kiam hun san hun ading limtak hong kigingkholsak hi. Aman gimna i thuak ding gen a, ahi zongin nopna lemna thu zong gen hi. I maingat haksatnate hangin linglawn kul lo hi. Bang hang? Khrist in leitung zo khin. Ama vangliatna sang a lianzaw bangmah om lo hi. En zong bangbang i tuak kha zongin i zat theih dinga hong piak a lian mahmah thahatna tawh tuate i maingat zo ding hi. Tolhpek le kahlei kimawl dan mah bangin khat veivei nuntakna pen kahlei bangin lungdamtak kahtoh hun om a, khatvei le i kiatsuk hun om hi. Ahi zongin tua nuntakna ah lamet om lopi-in a kimawl ding i hi kei hi. Tua khempeuh hong zosak ding Jesu vangliatna i nei hi. Tuni na zawhzawh nading huhna na kisap bang haksatna om hiam? Nuntakna sunga haksatnate nawkzawh nading Khrist vangliatna na mitsuanna in tha hong bangci piak hiam? Kong it Jesu, leitung na zawh khit lam nong phawksak manin lungdam. Kiam hun le san hun mihing nunna a maingat zo dingin na vangliatna hong muang zosak in. Amen.